Fille, scríór, criticóir agus idir se Louis de Paor. Tá 8 gnúsach filiochta fáilte aige, agus idir ceol drámaí, léirmheas na filiochta agus gearcéalaíochta, agus séthar agur thóireachta denta ige hain chaanta an fiú híis. Tá mám bha gradam brunta dá héair, idir chúis an riordánig agus learn so seachnasaí, dá gnúsig filiochta hain agus dúis ag sé an dá léirmheas iliochta nula ní chónal. Corcaíoch lunathe le fada I gona mara se hé, tá sé is dúrthir ionad léon na hhéireann in ollscoil na Gaillimhe Louis de Paor díad bhatha. Gus an tú héananig chéirú. Tású nach sin róáda, tú tiid go chola béir. Níor na bhfuil. Tá me de géirí stocha cúpar de phléile Louis gan áras do héair agus do gradam mar liile, mar criticóir, mar léirmheastóir, mar agathirt, mar sin mar ide. Ach Louis de Paor an duine, cad a chur nuair dairí as an labhagach maidin agus cad a chur ort an bóthar lean tú a leanúint. Ceist an bhór is a sin is toch mas maiile go raing siar go dtí móige saolaíoch I gcathair chorcaí mé is mé an duine is sinne den néanór cluine a bhí ag maithir is má bháthir tógach sin I maiile an aspaig brúchfeile imil hir chathair chorcaí. Bhí an bailleann I bhaid siar a chanig fás dochreid an áit le líon móigeise. Nor chuas an monscoil an chiad lá riamh néidir 65 is tócha bhí lechiad buachil in éon seomra bhain agus lechiad cailín sa seomra eile I moháin aimid réamh dhéanta féin an agus an monscoil bhí 1000 agus 100 cailín I scoil na Gailíní agus 900 buachil I scoil na Móchalaí agus áit anna óg a ba bailin aspaig a ddíring áit a bathe gur chomhlíomarna agus sin a fás in níos an nar a bhéon tradiisiún, nar a bhéon stair, nar a bhéon chúlra buint leis an áit agus flí a bhain beidir gur buntáiste bathe sin gur ómar I cuma rud as an nua beidir ach is tócha nuair a héim siaran san go dtí cuasaí na scoile bhí atmosfér láidir náisiúnta Caitliceach, Gaelach I bhaim sa scoil bhí an Ghaeilge anna láidir sa seomar ranga chahamar níos mó am a plé leis an Ghaeilge stáilm ná mar a chahamar a plé le an ábhar eile bhainse sin is stáilm leis an scoil áirithe sin agus leis an bríomhide bhí an bheasas fein am líonta gur mar sin a bhí an chéanáid in éiring ach teictar dom an isgur eisceart a bheith an scoil sin tuisc an áil láidir a bhí ag ferdar bhein an cruthúr ó brin a bhí an a phríomhide an gur duine a bhí tumananta den Ghaeilge ar fad agus chlí taim an a bhhéach gur mar sin a bhí gur rud normalta an tús a bheith an Ghaeling ag a bailinn son béal ar fad a bhí a going ach gur raibh lé ag maithir le Ghaeling is tócha agus bhíoh sé go láidir ar son Ghaeling a bheith a gcuin nuair a bhí sem dhégóir thugach sé airgid doing an go chéile le leabhar a Ghaeilge a léamh agus spreag sé sin sa tlí sin is tócha agus sin é mo chúlra a péiscéile is tócha. Agus anspéisiú go luúd tú é sin mar nó I dro na Gaeilge chuaigh tú ní an chéadúir ach go raibh sé sin ionat ó bhí tú ó brúchfeile an óg a bhí I maiil naspaig agus an fás a bhí atach go tappa air. Agus is minic scoil uair go bhanan go bhfuil an meanman ó an sprid sin ann go gailtear trééis tamalaín agus gur an bhuntáiste go an déobh sin de leis an bríomhide bhí ann agus bhí sé díirthe agus tugad an. Agus na háanta son is tócha gur raibh an ar an héin anna óg go méidir gur bheith sin an chiad fost a bhí acu. Bhí mar a dridan ar 9 an son le 966 agus le cumóra lechiad blian ar éirí amach na casc agus chiad a chiafan ar éifáisteach an doras ar maidin ná pictúr heh bháin de réalach mach síne agus de más má cortáin ar an déhheile agus bhí atmosfér láidir náisiúnta snáid mar a dearm ach as Gaeling a leir na muintóirí a gcónaí le chéile
as gailing a chláíag a bégan go chéan dalta scoile chláúgus létí taine amach as gailing go chéan lá mar sin Paor a bhí rumsa gcónaí a chéanúir gur léag amach mainim ar an leabhar ruller maidin de Paor an taine a bhírum. So bhí sé ná dúrtha an dáhang a bheith going an géad lá riamh is láin. Scuoinam an chéad dá go gailinge a léas sa chéad leabhar a bhí going ar an munscoil. Copán agus fóchapán. Bhí pictúr den gopán is den fóchapán. Scuoinam fós an túntas a bhain lei sin go bhíoach einam difriúil a bheith ar an éon rud a bhain sa dáhanga. Shaothar. Sinné. Ach rud an nádúr a bethe, rud normált a ben réling an géadúir. Scuoinam nuair chuistíon ngéilteacht an san den géadú riamh, nuair chuistíon ollscoile díring, agus gráis a géar gur an ahra síana a bhar réling chorcaghine. Bhí sa chur go láidir na chuineh mar gur blas chéirí a bhí na caintúirí úntacha go mar nenamas bheith ahra seoras ví bhfuil nach liom héin an teanga seo taim á fálam ó bhís ceir bliana a díos agus ní cíiríoch mé an nóing an ard vesatá go mar na daine seo agus níor bhéon cheist orm an na hebh go dtí gur ós 60 nó 80 agus lena gceartúir dóibh iad anna chneasta liom mo chud léachtóirí agus mo chud muinteoirí an ollscoil scuile ar liom ach ar lí is doch anna bhaintáiste bheith sin ó bhí mar ceir bliana a díos cuid lárnach den saoil sa seo mar ranarliad a bheith an dáhanga a bheith á labhairt a gcuine agus ag na daoine sínsere in ar dímpel. Agus bhí anna chunachar ag curcaig ort san ollscoil le seán ó tuama le lucht fili aonte ach is sa nGaeltacht ar déanaach ar chlí a chuaigh tú nó a bhfuil síle mo tuama dit dul ann agus gur bhfuil tú le míola hartnéide agus gur hiigis beidir raibh tú a cuma filiochta bhéirle ach gur nárbh díot níor bhreathú go raibh tú hain sa bhiliocht béirle agus gur hiig tú an son ingéaltacht ar déanaach agus ar chuúdháin ceardaníocht agus mar sin de go raibh glóra go sa chaige. Sinné is stoilm ar chlí an rud is táchtaí ar fad a bhainean le scrín na filiochta gur ar thóir na fíringe a bhíon an té atá a ddírig dáin a scrúáil amach mar a d líam an muirle I gceann chud dáanta ach bhí sa scrí as béir agus as gailing agus me sa chéad blion ar an ollscoil agus an méid bhí a scrí go as béirle bhí se de scrífa ar chlí ach níor chreidir hain. Derivative? Ní gur raibh siad seans go raibh tam cinnte gur raibh siad derivative sa ghaeilling chomá ach ní raibh níos mé héin sna focail agus ar chlí corrigéil a bhí a gceist agus nuair a thosnaí sa scrí as ghaeilling bhí na dáanta lag, bhí idir derivative, bhí idir analog ach da níos mé héin únta agus is dócha ó hinne le ar chúis an a bhainean le a chúra beidir nuas ar bhór an rudí eile braham fós gur sa ghaeilling is fosa dom tacht ar pe cuid dín héin a nochtan héin I bhfuir an dáin. Ach luath an son seán a tuama bhí seán a tuama anna háchtach seans glan a bethe gur raibh cúpla duine going sa rang son a bhí a plé leis an bhilíocht bhí Colin Brnach in éon rang leom bhí éan dáil atá níos ar an bhuirean in ollscoil chorcaí ach tháinig seán a tuamaisteach sa rang lá éigen nuair a bhí mar sa chéad bhí 7 mbliana diaag a fíorí amach spéisiig daoine teach go corcaghine an nolig sin le 7 na chahabh I man scrínáireachta agus chuig timpeall do sé an duine going siar na hangta hí Michael Hartnett díreach tréis air go bric ail siú istáilm agus hí sesin mar ile going agus higamar an uair sin héin go rud mór a bethe go raibh einam Hartnett an airde sa bhéirle go rud cinúnach a bethe go raibh fille bunathe sa bhéirle tréis a chúla thuirt leis an méirle agus dá le drón na gaalinge agus bhí sin ar deanta bhí sin sonlas ar ggóir amach agus bhí mar gháil tríd a chud dáanta na hangta agus an bhíon ar giún an son chur mar aithne ar Michael Davitt an géadúir chaing arán ar a bhéon rian daointe
I gorcaig nuair a chuasa go dtí an ollscoil. Ní cuineam gur luag aonta sa seomar ná le smud an seomar mar sin ní a bhéon leanúnachas idir an glúine chuig ráinge agus ar an glúine. Bhí tradiisiún leidir filíochta I méle gorcaig in nera na seachtaí ach is cuilam nar tháinig choipte aonta trí siúpa I chiunan sa Agallamh agus mé leitheanta sire ag deireadh na chéad bhliana dom san ollscoil. Níor bhisa go le héad a bheith ann agus chuir sé úntas orm go bhíoach rud mar seo a bheith tarla gorcaig agus nar bhéon óras gom mar eogalir. Féidir frán. Sin é agus an son tháinig David chuing an tarna bliain aimsir an nullag 69 tócha agus tháinig nualan I ránal chuing an son 98 bhí sé dír tris teachta Labhraíonn Turc agus vís a going an géad lách amar a pléile dáanta nuala gur duine haran gotíantach amachchas amach a bheithí seo ba léir doinge nar a éní sa bhéarla ná sa bhéling a bhí choláidir le séthar nuala I tasach na nochtdódí den géad se Conas. Just hí na dáantar le bhéal eile ar fad ó heh fuiineh ó heh péirad a bhí an uing sa bhilíocht. Bhí sé bhilíocht nuala agus chuir mar aithne éigen ar an son sa bhliain dar giún éon uair go raimís siar go corcaghine bhí nuala corfuíon agus chas bhí ar a chéile sin agus thucach sí chuút ar maidin le dáanta bhí scrífa tharíthe ice agus beidir mar trín ó ceiricín scrífa ice agus cuidas na dáanta son tá siad I nuan a rí slá tá nniuhán tá siad eistre go dtí tan go chéile agus bhí sí an ar measc bhí sí ann agus níor bhéidir dul hairste. Nuair a bhí hartnach nar deonta agus an son gur curag ionta ar bun a ríis tréis do ngethna chur ar David agus an son bhí nuala bláthú bheasamar chum éigen gur raibh an lá ling. Níor bheasamar gur mionteanga ó heh na filíochta be an ghéiling bheasamar nach falair nó hí go chéine gur raibh an réabhlóid tarlathe agus gur linge nó leis an drama bhí dul do roing a bhí an lá. Agus credim é sin a bheagná bhór a gánaí braim gur chas an tíide an uair sin ar chum éigen. Is sé ar nuala agus speisialta stáilm an uair sin. Agus beidir gribh tunnach ar an imigéin ar nuala agus pléimiid do shaothar leir chomás an astráil. Well, díróid is sochasteach ar sin níos mar braham go raibh annachionachar ag do shréisiús an astráil déimlíonna dearna hochtaí go dearna nógadaí ar d'orbert mar ile. Luan tú nuair landáil tú san astráil bhí tú in Melbourne agus in Sydney I mun deachas agus I mun muoine. Ach sna ceantracha gur chuir sibh fuamh, bhí gréigig, bhí arabig, agus bhí gréigis agus arabis agus gaeilge agus dar leat sílam gur sé chonádortha go meach an gaeilge I meas na dangacha eile sin gur thug sé ó gach éigen dit nó airc a gut go can heh nach mé. Sin é dhéon sin normálú ar an dá hangachas is tócha tuis gorómar I geantar go raibh gáhanga nó trí nó ceirithanga ag cuidmhúrdas na córsan agus ag na leanaí a bhí ar scoil in éanach len ar gcuid na leanaí is minic go hála sé gur miontanga sa bhaile a bheith an béarla bhí an béarla an uachtar choluas a háidirmach ar a tráid agus gur chuidir isteach sa seomar ranga ach ag a baile bhí a dála sé go muinter nó gréige sé go muinter agus go mórmhór ag an tanmhainter mar sin rud ná dúrtha a bethe rud normált a bethe níos mó ná teangamháin a bheith ag duine agus gur teangamháin a bheith go gut las mudach oras de hí féin agus teanga eile teanga phríomhhaideach teilig a bheith go gut nó raibh fáhhaile ach sochar ben an tarús mó a tháinig im héal san uair sin ná gur agus an saoil ach a dúil agus saoil na hibre las mudan maile gur chuig mo bheanamach ag obair agus gur rós ag a baile tuairt airdas na leanaí an rud is fearr a hála dom riamh im a héal
nach mise bhí dolamach ag obair gur mise bhí tuairdeardas na leanaí ag go baile agus gur saoil eile ar fada bhí go an son. Is a gcuine mo thola glan a chuas ar neis semach ag obair nóir hang ra bhaile tuis nar raibh siise ábalta bheith ag obair níos mó ach sin é dahraigh mo héal ar aon rodéil agus tá rion sa bhíocht gur bíad na leanaí a bhí gceart lár an tail agus an caiidre bhíidir mis agus na leanaí a bhí gceart lár an tail ach bhí deise go an son bhí in Ínas sinnagan bhí si 3 bliana díos nuair a chuamar díana Astráil bhí ar an tain vacataging ní raibh seach 3 bhín ar chuirmach agus céalaíoh trúr in íon eile doing nuair bhíar mar san Astráil agus ar fan an néim líana gur mise a bhí go baile tuairt aradóibh Ínas go chéanaí ar gailing a labhairt leo agus bhí gailing a chosacha uimse mar gná hanga an tí Chas éirí as dro an deire mar goróidir a chuir mo chuineh ach fuairsamach níos an go rud ná dúra beid cé gur gailing ar fad geall leis bhí áirta gomsa. sin déine sí sin. Béir ar fad a láir ar neislam a gcónaí ach béir a láir na leanaí gur gréige se bhí áirta go muintear leotha rud ná dúrtha se é sin. Ach bhíon gaige có. Bhí, agus. So bhí de job denta. Bhí ar chlí achas cuiinam ní maiile go neos bhí an scéal seo is ach duine soracha an tarna Ínas sin a dáhfuil going nuair bhí si beidir 3 bliana díos bhí mar mé gceannas na tholamhar go í túla agus maná is mór 9 a bhí mna sipadóireacht Aitachán a bheith mise ina measc cuidas na maná baléir gur Muslimig agus Arabig a bheith hiad agus pléicíocht a bhí arsúlaigh soracha bhí sa fannacht sa scúineach an íc as a raibh ceanna gom agus bhí si treis imeacht róm agus bhí sa gléach ar neisir le techt ar neiscúm agus as gléaning a gléas ar agus dhéirigh si agus dúmpaigh si orm agus dúmpaigh si an sonar na maná bhí sa scúine taobh hirirdim agus my dad can speak English, a dúirt sí leo. Mar bhí sé braitigh hena féin gur be an béirle tean an údarráis tean an na cóchta agus níor bhaile go gapach na maná taobh hir nar a béirle go hathair agus go gaiir den níos an is stáilm. Ní hé gur éirí as an gáiling ar fad ach bhí marrá dearm leo bhí marrá an cúisna bheith go mán go chéile bheith crosta leo gan a bheith crosta leo mar ar gan gailing a láirt. Tá sé déan clí le cinenne mar sin na principal mar sin. Tá hosa tú agus luúan tú na taincha agsúla agus is tócha ilchol tuairthas na Hastráile anón gur dína gala an a tháinig in íar a dúig ar bhandúsagus mar sinnde ach siad na gréige agus mó sílam an pobl is mó beidir ann fed áthair ach go raibh an meascán sin ann scur ghlacu le de chuid saothar ingailge ann eolalas well ní leannach tá a conversáide mar le haon ceann eile agus sílim gur dhéann tú cinenne nó gur hála sé go thorgánach gur filiocht astráilech ingailge bhí á chuma now mas fear sin chun bhíon ófá tá gceiste go sin. So bhí seans glanlumm gur a bheith policy an ilchultúrachas agus an iltangachas an policy ifigúil stáit a bhí i réim an aidir vísas an Astráil. Dag sé sin ó héobh cuasaí muoinethe go bhíad fá choristeach ar hacaíocht airgid ó chóirla na Astráile agus nar gá fiúhain go meach eistrúchain bhéirle i gháil leis an iarratas gur fuatha sonna bhí sé tacht ar rinne a déatach brethúna sa thuirtar do chuid filíochta nó do chuid scríóireachta sa bhain teanga agus rud úntaach a bheith sin agus currag ina gcuineh hí raic faoi blií ag puinte bhain mar grósa tríis deontas a gháilt agus haring sé aird daine bhí annichimeadach a gúsaí políocht agus a gúsaí cultúr agus ardaí ceiste stáim sa seanad marheolar chunahéamh go raibh an fearseo i Melbourne tréis se chunahéamh go raibh sé tréis airigh a gháilt le bheith scrí a deanga nar le géine fiúhain in éiring agus níor bhéon bhainte gomsa leis an díospóireacht ach pléag ar bhacasáil Today Tonight nó Primetime ar ABC Television agus chosníidir go láidir me agus
So bhí takeíocht leidir instituidú I leistír den iltangachas agus deirig an bhailm furas trí cín de sporantachtaí an ceann dearnacha furas na cóltocht lán aimsere a dagur chahas conra híú leis an stát I galóint nach dúrhín níos mó na lá a bhaint sa teachtan a pléile éonrod seachas a bheith scrí a scaling. So rud mór a bheith sin ó héamh ahantais de ní a bhéirithe liom Saola go le héad an éireann. Well, níor bhéidir liom éon fingin a ghailt in éirings ar agus bhí tréis choristeach ar hacaíocht agus fuasan Australia. So bhí sé sin táchtach ach an rud eile a luú tú an son hálís bhí go leor choras cuaitimh timpeall ar an rudsa nar bhí san Austrail an féidir litríocht astrálacha thuirt ar rud nach bhfuil scríte I méle. So bhí díspóireach da mar sin as vísará well bhí sé gceiste go gurthaimís bhí gceiste gringe go gurthaimís faoin san Austrail agus gur bheith sin an baile bhí goin. So níor réon ánarm bheith a fiochantar mo ghóling nó a cahabhníag an bhaile cé gur bh uignaí iníag an bhaile an vísará Tá mé géirigh dáanta scrí atá ag ascart as an saoil atá inise gom atá fás go nádúrtha mas fás nádúrtha tá geisle dáin go muineach sé leis an áitseo agus leis an saoil atá an ságam. Dá bhrí sin ónúir gur san Australia vís ar clí scéal thairise bheithe cén teanga bhí ascrí agam gur bhain sé le héal san Austrail dá bhrí sin bchór gan nófií gur cuid de litríocht na Australia behiad. Agus arrás gur raibh airgad feachta gom an stát, láidrigh sé sin an tuiscint bhí gomsa gur bheith. Agus is cuoine gur scríos litir go dtí ban snéid a gunniús an tainmh bhíorí scoláire ó de bhunna na Hindia a bhí go láidir ar san an il cultúrachis agus an il tangachis ó éh cuasaí filiocht agus churas mo chu dáanta chuí agus ar sam is stoilmsa gur dáanta astrálacha iad sa ar na cúnsí seo leanas chu stoileatsa. Chur sí nót hanar an ias ar neis chu mar a gur éanta sílumm ach ar deire gur fum héin a bhí ará ciúcar a bheith nó ná a bheith agus bhí sé sin fíorthaimiúil bheasas mar ragra gur tú héin ar deire díorthaigh. Cé leis na dáanta seo an cuid de litríocht na hhéirn bhfuil chaach sé gur cuid de litríocht na hhéirn iad tuis gur scríoh as gaaling iad ach ní rág sé sin ná fiatadís a bheith ag a baile leistigh de litríocht de scéal litríocht an Australia chuma. Ceanna chu sílim ba Ilan na Marv, Isle of the Dead, ba? Sais epic garid sais misteach a bhí a chur faoi Ilan ar le agus tuairt aradó car chúil tú féin ó cad a thugart scríomh féin duine sin. Well tá scéal mór fada buintlis déanam mé íireacht a chuimreúirt ar an scéal bhí sanna bhór ag a baile gánaí in Tasmania an áid is mó go mrathach éon duine de bhna na héir na stáil mé go baile tá sé ó héh fiúhain ó héh na heimsere de tá sé níos céire don meile is an son is dóilem a lonig an ciata don is mó de bhaintear ar beidir bhfuil dul mór an fesin ach tá rud é gan anna hiúile buint leis an Tasmáin a hean th barlumm ach is go dtí áit go dugad ar Port Arthur ar a chuirtaí na cimí a curragad in Austrail má bhrisead ar an dlí a ríis is anna currag na incorrigibles mar a tugad chorra. So penal colony a behead a heis le gur duine rudí fíorghráne ar na cimí a curragán caile go leor dóibh ann níor buheachar do lán agus ná réoch an áit a bhaim orts campa géving den taisis massa na rudí brúidúla a duine an céasa a duine gur ghine bhuineach sé crathasat agus dá réifá trí liste einimnach an íine a bhí ann son de nófá gur slinte gaalacha is sé go leor agus is an son bhí Ilan beag amach ó hósta Port Arthur son is an son a currag an drama fuair bás an bhí leacacha ua dus na saidúirí agus dus na muir agus mar sin dó agus níor a bhéon chóirtha ar na cimí a fuair bás an áid mar sin is a géirigh chudéigen den scéal sin a chur na cheart a vísa leis an dáin fadas an agus John Barron is stáilm an duine tá géiste gutsa éarnach a bhíán gur
gariadóir a bethe agus chaise go leor a héal a mothir an Ián tuairtearadus na mairbh gírig bláhanna ás mar chineachán ortha is tócha ach hála uafás ag Port Arthur is don in blian nó rós ar a dá na marna a bhaile an áid dearnach gur tháinig gur hála slad uafás a gur marí ag an tuafás daoine in éon lá bhaint in Australis ar Port Arthur cúpla seachtain tréis gur hála an slad san vís ar cuairt ar Hobart vís tréis cur a bhail tó chuman na scríóirí ann agus bhí léamh filíochta le déanamh agam agus vís agam go raibh an dáin sin Ián na marmh tréis dul i bheith manna bhór riine éon or rivisin grós tréis cuairt a thuairt ar an Tasmáin ach bhí sé socrathe agam mar jaall ar an tobaiste bhí tarla nar cheart é léamh agus chuig Agallamh ar réadúorm ag an am agus an bhean a chur Agallamh ar an bhí hennim an airde I meascúintear na Tasmáine ach go gairid Saragossa ar stáidse chun an dána léamh hí suas ag go mars hána sí chun suirtí tatú chun an dána léamh glacham leis a suirt ná nílam chun dul in neice leis siúin an nacht a suirtí óhfuil ná tá mé tre sé phlé idir an héin tá sé thar a bheith táchtach doing agus anig trúr nó ceir a chum suirte le caithe an dána léamh so dul siar go dtíon chórá bhí going ar bail ní dóilann gur bhreithas riamh mo héal go raibh ceangal díreach idir éon rud a bhí scríofa gom agus rud a bhí tarlathe sa tail las mud a héal crothaíoch na saolaíochta níor tharla sé riamh ní chu sé bhaim riamh cho láidirm go raibh nasc díreach idir an dá rud gur hastig an drama bhí láthair go gcuirfií a bhocúil chudéig an den gíap agus den grá bhain leis an áid seo héamh na staire agus go raibh uafás eile is tarla san áid chéana. Ní mar gur cuaitimh ná redemption déan tais a bhí gceist ach díreach beidir go dúirfií uair lára ar chuméig an don ngortú a bhain leis an áid. So léis. Léas an dáin Hiagú dóibh is tócha. Níor hastig goim an dáin a léamh agus bhí an mothú a bhí san áid róláidir dom chas rud éigen a chur fé glas an am héin a stáilm le go bhéting díoch an dáin a léamh agus ar lí rud éile ceachta bheith sin leis go bhfuil an dáine spleach or tain ní le déanamh ach díoch ligantas na focail láirt ar a san féin ní bhaineann siad lumsa níos mó ach tá seileamh bhí seileamh ghlacathe ag na daoine seo ar an dáin ó bhí sé cloiste go hena agus sin é hastig útha agus Rud gur fear den alíonn I gcuiteine áráin pictúrí dáanta agus mar sin agus tá géirí leabhart leat fé an éilíocht mar lyricí freisin mar tá fé agus bhí a gcónaí siadm féir lethe go le ceol agus do chud filíochta mar sin díróid ar sin. Bhí a géirí cúpla dáin a phlé leat dar lumsa a hitin isteach an grúpa dáingrá casnaíon idirgháling agus iníon a dó. Now iníon agus iníon a dó tá lipsa satrtha mar tá barna ama idir an dá agus sin iníon céanna tá gceist an chéad ceann nar bhí si óg agus gáirúil agus mar sin agus an son an ceann eile nar atá an neamhs blachas a fás in san tétáí sinne agus tí difriocht idir an luí ag náam sin agus ná meile ach na dáanta eile dáingrá casnaíon tusa I bhail na leanaí dul ar cuairt chun hospidéile agus páiste eile saolta tá íomhána áile an sin idir de bhean agus an leanmh nua agus an bheirt beidir a bhí tusa I bhailortha a dul le dro stad an bhosnar bhí am na cuairte hart. An cuileat go má an tréimh se sin páistí beaga idir hardar agus an
Stoch chu sé bhaimart nó a gceonnart go raibh tusa I bhfuil na leanaí an sin agus. Bhfuil mar a derm sé nó is má riomh chuig go bhhaimmarm privléid a bathe agus chléichlaigh sé a héal agus sé atá geart lár mo chud filiochta caidrih idir daine caidrih idir fear agus bands na dáanta grá ach caidrih tailig de hais a bhain ó de hais eile is táilm har éon rud eile sin é a thugann I dro na filiochta mé nó thugach go dtí le déanaí agus tá tosanis gáanta scrí don géad glúin eile mar cléichlú ar ma héal ríise sethe gúil clán mo chluine is sé techt agus I teach go láidir agus rud eile sethe sin. Buinn sé get de hais eile asad ach tá rud eile geiste stáim san dáanta sun na chearúil brahim gúil sé tá go néirfií gánaí gur fiction is se filiocht fiction a scrían as fearing a de héal go dtí puinte áirithe ach go bhfuil níos mó ná son I gceist is smailm an rud a dúirt sémas híine na dégan gur bé hí na gceiste filiocht ná go déan tú chó dain sin sa rud persanta go dagan tú amach ar an déhheile dó agus nach gúil sé ósfersant ar chum éigen rud is sonan dar le siúd agus ará gúil sé ilfersanta gur féidir le mar a meánnach rud persanta bu leor díalan ach má éiríonn leat an levéal sin aimsú tá gné de spéras an duine a chur I bhocail agat agus aithníon daine eile iad chéin sa dáin. Mar sin éon cheanna sa dáanta go léon bhailis ba cheart go neach daine iad chéin únta seachas mise ahint agus háláin nó bhhailm a cheappa gúil chudégan de sinna gceis leis na dáanta san agus luatún son inín agus inín a dó an rud a bharíoch mo chud leanaí ar fad nó chur ar éon sim sméidir bhí scríagam ná go néring a gcónaí it's not about you, you know. agus déidir seo bhfuil tá seanna hiléir a go bhaineann sé lumsa agus fingar a bhfuil má tá on bhaile leis an dáin, ní bhaineann sé leat. Ach ar náin is as fearing an tail mar atá a scrían an dáin ach níl an sonnach an chéad chéim ar fros na saolaíochta darliom. No agus aní mé héin ann agus go bin an fágad gúil am tuchadóibh agus tá an botún denta gom go bhfuil presumption ná dhéanamh a gom fé cad tá é bhíirdas na dáanta ar leis sin. De luúa Michael Davert fé de chud filiochta go gafa léamh agus áléamh a dhéanamh ortha chun na ruúinte táanta scaoil amach. An dóileat gur an dúchfáile sin léirmheas sin ag Davert agus má se an gcuireann tú fút an gcuireann tú rót rúnta a chumad unta nó go mbeadh déibhríochas ann nó go mbeadh rudaí le haimsiú ag dtíine unta nó arís is leat hain nar léon tú is leat an dáin péad míon leat a haingtamach as. Bí mé géirigh amach an dáin cho saléir agus is féidir é bheith ach tógann sé tamil sar an nochtan an dáin é héin agus má tá rúnán is rún é a taim héin a géirigh a nochta agus a scaoile agus a ilsiú agus an dáin a scríagam mar sin ní léon chur a bhhealach ní léon chur fé cheilt féin gnáid gceist. Ní léon chluí well ní honan an dárúd beidir ní mistilm pe skilletá gom in únar bhail focail úsáid irid agus is féidirlam mar sin más féidir má chala a bhaint. Cluíocht se ach clasaíocht níl. Cluthe sethe cinnte agus tá clasaíocht a gceist uaireanta ach do gná ní den gnáoach go rihan rud éig an leat agus deirtú atá sé sin go deascúil má chala a bhaint ag an lína seo as lína ná le seán a riordáin nó as dáin le Michael Davert nó go bhfuil imirtas focail agus déhríochas a gceist nó dír go bhfuil pátrún fuime an so a gceist. És sin thar éon rud eile bhíon leistír de son go bhfuil chácail nó scata focail a buint má chala a buint ceoil as a chéile agus gur bhailiad go raibh sé sin a bhaimir an léthóir agus béidir gur bheith bhí geisteag Michael an son ná ba chóir goach an dáin cho saléir agus is féidir leis a bheith ar an géad léamh ach nach gurthach sé sin deire le próisis na léthireachta má léon tú trí ná cearan nó cúig uaire ba cheart go nochta ríos gné heile dóibh héin.
bit an oirsin agus tasú am héanaar bhím a léirfilíochta go dógann sé trí nó chear a íireachtar an go minic sa an mratham go bhfuil am tréis an dána bhrá mar bhhailm é a bhrá. Agus rud sto gur fear faoi Agallamh de chumtha go bhfuileann daine ortha pe Agallamh atá i gceist agus go bhfeiceann siad go gluiseann siad rud éigean eile ann sa tríú sa cheathrú cuairt. Agus tá rud é gceist is stáilm go bhfuil an ilíocht agus go mórmhór filíocht na Gaeilge díire ar an glúis. Tá tradiisiún an cheoil agus tradiisiún na filíochta an a gaiire a chéile sa Gaeilge agus ba bhailliomsa go digfií mo chud dáanta má léimiad go poiblí. Na be chéin tribloid a buint lenne a chur lár sa tlísin go digfií ar an géad éistecht iad gur óbhéal a bheith an dána ahris. Filiocht agus ceol tu go me chuige sin an second topic. Martin O'Kine díon tú trachtas dochtúireachta agus díon tú léirmheas criticúil ar síocháilíocht na gcearcéalta agus mar sin de. Now, tugam faoi dara gur scríg tú faoin gainach chomá gur raibh seisna scríomh go minic faoin stránséir faoin té atá inithe as an láthair nádúrtha dógs mar sin de. Neachig an tuiscin sin ar saothar Síocháin, neachig sé sin i gcionart nuair a bhí tú san astráil chomá, raibh beánaíonn den mar bhí tú de stránséir san áiteo, raibh éon chuid de sin a chuig go gcionart nó rud eile ar fád a bhí bhfuil a chur gárad le chéile an sin nach bhfuil éon bhaint chuile le chéile. Tá ach ní honan sanas rá bhfuil dul mórt ach ní ris sé riamhlam gur raibh buinte an dárad le chéile. Ní dóilem ar deire go bhfuil buinte an dárad le chéile sé seánna tú a bhildum scéalta bhart í chain mar áhar taide hasasta goimse rudaí ana bhar gábhí ó brúdar agus dúirt sé gur cheap sé gomach sin níos fearr líisteach ar a gainach ach an rud son a bhaineann le chuimhíos má sé sin an focail bhain sé sin le cuasaí san Astráil ach sná an ggéanaan níor bhailm béim rómhúr a chur an gnééis sin dó mar chur an irid san fáilteráin nuair a bhí mar san Astráil. Bhí sé bhíon bhór gompóir da. Bhí, agus bine an baile. Níor hálís gur deorí me. Bhí go leor de héal na Astráile bhí níos iúnídum ná mar a bhí saoil na hhéireann san gur agus. Bhí bearta go chur fuamh rud nárthar ar deire ach tháinig sé bháile agus luamid lyricí agus ceol agus filiocht agus ceol. Tá go leor oibre dénta gut le headí Dana Lynn casa nua ar dhiormad agus gráine agus leis an bíobre Ronan Brown agus leis an Gaelic Kid Factory John Spillane. So meaning doing do spéis in san ceol agus do chud filiochta a bhascail i chéile agus beidir Agallamh ar le eile a dhéanamh as an déobh sin de. Well, mar a deirm is stáilm go bhfuil an ceol agus ina líocht anna gaiire a chéile go háirithe tradiisiún na Gaeilge so tugann sé sin na gceist go nádúrtha béidir den taobh a pléile filiocht a scrí as Gaeilge. A chomh maith sin nuair a bhís ar scail is dóilm gur bhreathas a gcónaí gur bhar a chéile geall leis an chud is fearr den gomadóireacht a bhí a dhéanamh ag lucht cumtha árán na Beatles beidir thar drám eile chuig a bhaim mar Not Bob Dylan though. No, bhfuil ahrú intinert fé siúd mar ile. Aithníim gur bhfuil éocht déantaige agus is stáilm go bhfuil an dúis Nobel tílte agus tílte go maithaige ach ní fan dá chuid mé ar chumma gur dechar do a bhíú fan méid a chuid Leonard Cohen A chlór? agus ní hé sin ní hé sin an éair é ach ar chúise an braham ar chumma níos fuide uig ná mar a bhraham braham annach airad de Leonard Cohen nuair a chluis Gur fille é. Really?
Go raibh sé mar. Ní ar an mount san a bhaine díana bhíidir ealhhatar tá filí den géad sco in éiring agus sa díire eile agus aithníim gur scríóirí den scoiad ach táim fuair chúiseach in eile. Ní héon locht ar a sunné ach buinn sé leis an 6 rud a haíon gom héana istócha ach nuair a bhís ar scoil bhís a bhormad leis na daine a bhí cuma ceoil agus bhí hála sé an sin go raibh go leor daine a bhí an éonrang le mar scoil go raibh ar i seman ceoil go raibh grúpaí chur ar bunnacha chuideá leanaidir don geol ó hinine le roiint eileá níor lean ach rud mór a bethe an am i gcorcaig go raibh an airad san banní nua teach an cín agus bhí sa bhormad le mar níos go má chur go dtí rangan na piano mé ar a bhís ógach níos ábalta ceol a himint agus is tócha bhéadfar a gur ceoltóir tepethe i seame sa bhéid sin agus gur binné tá gist ach nuair a bhí san Austrráileann san bhí deise bheith a gom a bheith obair le ceoltóirí as tradiisiúna agsúla hí ceoltóirí bundúchasacha i gceist sa grúpa seo churas le chéile le Carolum gur do bhanan na Austrráilí ach gur ceol gaelach a bhí a himinte cé síle henan na bennim dí sin agus bhí grúpa going bhí dtíine teachtas ag imeacht ach bhí bundúchasig i meascan grúpa going ar fed tamil bhí ceoltóirí ón ngréig páirte chomá agus rodúntacha bei sin agus is tócha collective bhí sé sin i gceist bhí rincóirí ar stáid sin ar domta chumá ach rud eile bhí gceist leis a gceol ná higus gur bhí gá rud eile gceist leis a gceol ceannacha sé gur higus go bhéadfá do le bhaim ar a bhad níos mó daine ar stáidse dá mefa dá gurfad a chud filíocht de láthir i ggóhéach san cheoil mar sin bhí tú a techt ar phobal a bhad níos lehanana agus an tarna rud a rilumm ná gomach an chud daine a raiach go dtí ceolchuirm nach gcuinóch go deo ar leor filíochtaichinach ach gur a bhanan ar tlíon slí go rád ar a freigart don gomadóir árán ar stáidse agus an rud a hastóch le dáin a léamh mar sin pobl ná dúrtha a behiad agus ní thugadtí semach le haig léamh filíochta ach dáach filíocht agus ceol a deanta chéile bheití sé freigart don bhilíocht sa tlí chéanas go rád ar a freigart an geol agus bhí sé sin óntaach ar fad ó a héamh sa de. Go mórmhór nuair a bhí sa plé leis an Gaelic Hit Factory, mar bhí freastal láidir ar go leor dus na ceolchormacha i dhéanam mar nuair sin. Imrim, literally. Imrim alíana daine thuirt ar tros. Se, agus gur chuir sé óntas ar na daoine iad chéin. Like, diad faiad a hawlún ar a choladar gur a fille teachtar sáid Jesus, me sé bhad. Agus an son go bhaidí semach gur hahan dána bháin leo, bhór chuid dána bháin leo. Agus gur, mar bhí sé tútha chu leon scoil mé beidir go raibh an ilíocht rá jacar dóibh go rud iontlachta bhí a gceist agus nar a bheith an ceol agus thugadtís chútrééis gig agus níor higus go raibh an ilíocht chó tainnehah san agus. Cuacht an cur láthair is tócha. Seach tá rud eile gceiste stoin pe bach atáid ar daoine agus an éocht. Ní hiige má halamh an dáin, conas gur féidir le daoine uorscéal casta a léamh ar an mos nóair an subway agus ag dul ag obair agus gur dóileo go bhfuil leor filíocht a rách ruúig dóibh. Conas gur féidir le rá go bhfuil cnuasach dáanta le nólan i gáin nó le Jerry Murphy nó le is cuma cén duine fach i gceist go bhfuil sé sin níos deacra ná uorscéal le Kevin Barry nó le Mike McCormack. Bert Screen á a heníon ar barnam. Tá prósachas an a bhaid níos deacra ná mo chuid se dáanta. Dar leon. Sure. Agus leanan tú leat, bhfuil tú ag obair ar aon tugra ceol filíochta fellár? Tá cóirú dianta gom ar scéal dhiarmad agus gráine agus tá sé cóirthe an stáidte gom in éanach le commodóir atá bunhéim Brooklyn in Uórach déana linnas anam de agus tá an rud a hafad a going fé láthair be clos leor a dhéanamh a going den rud do ghéiling ar a géaddul síos agus tá sé gceist amachchan sa éhuirt ar stáidte beidir nó éhuirt ar an Skyline agus tá clír nechatíant ar fad ag oberling ar a rud tá sé Brendan Gleeson a bheith bart
in Vicúil ar a Skyland tá tafad díanta going sin hena féin agus bhí sé neachchatíanta amachchas amach. Scud na gailing ige agus gailing litartha cruig, gailing na móin a bhí go náúir ige tuisgur ó hibredár na bheith ahiristócha agus beag bríní neachtan na bard gráine seanna bhein is gráine sa leagan siod an rud agus í cuioineh siar ar an rud a Harlan or a bhí sin a ben óg tá Marcus má Cníal sa chléir tá Ciaran páirteach agus is stoilm go rééis sé bheith man a bhór riine ní marall mis bheitrééis sé dhéanamh tuiscúil an bun scéal chócuachtach san tá cis go mar in na scéalta seo 1000 blian tá fíring éigen do chud crí an duine agus sa chá seo fíring a marall ar an muinen atá Har bheith chorathe a gánaí agus an rud a dhéine sa choirúíine ar a rud ná clí cho drú leis an mnrod agus a béidirlumm fiochan fós a láróch sé le daine sa lá tániuhhain agus is léir an drám bhí páirteach sa rud go raibh sé anéiris dóibh son a raibh árás de scéal a chluisint agus an dúláin a bheith ána éhuirt chofada leis stáiteach rud practicúil rud a bhine le airige a sé sin nach tá chud is mó den Labhraíonn a díanta goin. Cum a fear spéisiúil sin agus clear dens go mar luúan tú. Cána bheimiid an síos agus brenuir sin meas tú? Ba bhaile me cheappa go me sé stáit rihhearan na bliana se chuing agus má éíonling é dhéanamh bh gceart beidir gur in nó áireach a léir ó fiad an géadúire mar is an sonnatá déana bunathe agus is an sonnatá na ceoltóirí gur bhaile a bheith sem an beo le lingan chur láthair. Louis mar Clausúr dá na Gaeilge dhéan tú ahris ar gán chud Billy Collins gur mai agus Billy Collins don glún cad é don géadhlún eile tréis bás na Gaeilge. Can I have go rounding to a sin agus cad é de thuair faoi gán na Gaeilge? Ronnie san Dawn, Tishgur Vessels Dawn, Untuche severely after the death of English, if he Savon Dawn, like Billy Collins, agus Tain Egg, and go mer Billy, agus is mar chlehe, a hosnís an Ashtrúchan, agus an son Vessels better, go vietach sé Shasaver, a Chosahain, mar Ghan, sa Gailing, ach, o eva willen an den Gailing, Brahim, Gwyl Gara de Gesh, Brahim Gwyl an Gailge better, nís Lydra, I measc an phobal chlí a bhain las mudan gaeltacht gúil sin níos láidir na mar a bhí le céad blian agus breis ach brahim gúil cuasaí a bhaid níos measa sa gaeltacht na mar a bhí le chéad blian á hin agus ceismhór is é cad a tharlóigh den teanga má bhaireann an teanga ach mar a marigh an gaeltacht agus ceist Dhéomhar sé sin mar is stáilm gúil níos mó na teanga gist is stáilm gúil níos mó na folklóir agus rialacha gramadí a gist is stáilm gúil tuiscint eile ar an saoil a gist le teangas darúil na Gaeilge agus gur sa Gaeltacht a bhaireann an nasc son agus sa Gaeltacht a bhain darlumm a bhaireann an nasc idir teanga na Gaeilge agus an tuiscint eile ar an saoil atá gist le stairna teangan agus stairna Gaeltachta. Mar sin darlumm gur tobaiste bheith ann dá marach an Gailing agus go gailfí an Gaeltacht. Well, beidir gúil fása tachtar an Gaeltacht. Bhí mar play sular thosaí mar tafad a faoi póca beag nua Gaeltachta sa Gaillimh nó las mu den. I mionlach sa Gaillimh tá iirecht ar bun chun an pobl a chuirt I len na Gaeilge an son ach ní leor é sin darlumm chud déanach leis na seacadí an géad se caite agus teáin go dtí na 7 agus na 8 an géad se caite éon duine roiach go dtí dún chuoin bhreathadís go raibh rud éig an beo an sonna gcónaí a bhí éagsúil le éar an bhéarla agus fiúin le éar an na Gaeilge las mud an Gaeltacht níl am lán chinnta go mrathach duine é sin le níos dá raibh sé siar an daingen brahim go méidir go bhfuil cuid éigean de sin fós a gceist I gcána beidir I Gunamara in áit an air le dír chonel ach tá rud ar fad anna leochalach agus
mátán réaltacht le tarthail is bhain praticúil, bhain acnamúil a dhéanamh sin. Fostaíocht, Sochaí. tithíocht, rudaí a laidroch an pobl héin le amach sé roiigh daoine fanacht ag go baile, go bhíatadí se go dibre dhéanamh ag go baile. Agus chuaille rud a raidiú na Gaeltacht an lá hena rá go bhfuil méadú éigen dult ar ghéanra na Gaeltachta dréir an dé an air a bhís tíar ní atá go cúpla bliana hin, tuis go bhfuil deise daoine isfeig obair an maile, go bhfuil 6 áire ibrethe gur féidir a dhéanamh maiall an idirlín agus mar sin dó rud ácach gur seirvís cheart le an bhanda beidir bhecha testáils na cuaoiní is siar den Gaeltacht. Trálaigh gailge á thárá ag lehan bhean ar Tá údras na Gaeltachta denmh treo leo agus a gairí leo siadam. Se. Remember sin. Bhfuil aglair ar más? Agus tásúil mar a bhad waite. Ceist bhaid se ní dóile mé, ní leon aglairm rimis ach ábhraíonn úntais béidir. Tá me ghlaca leis go méid ámagam chun machnamh ceartaí ana bhar an gceist sin ach bhí antá dearg leon caiileag maithir agus má bháthair le roinnt bhlianta nuas agus bás le hairt a bhfuair an verticá bhí meabhar ag an merticá agus bás cneasta a fuaidir mar sin beidir gur chóirigh sé sin liom ar chomaig an lena haulú nach rud úvásach amachchas sé ach ní le airad san machnamh díanta go méir ach ní lena dat na gur mór an sólás is sé an chiad glúin eile a bheith take agus an tarna glúin a bheith take. Tá dáin scrífa go marir sin go mar hamar chomaig an go bhfuil siíocht a gom hena féin. Agus mé go bhfuil mé de bar has fé áthir. Se? Sin éhraham. Brahim sin anna leidir. Éonor go bhicim mo ghar fáistí is cumán nó as mé héin ar líach go méirlam a bheith an sa. Heoking leat, Louis de Paor, gur míle mágat. Gur míle agat hénig arúd.